Hpyen yen kanu num ni a sharin hpawng galaw ai lam shiga. Sa ja na num komiti hte ginwang num komiti kaw na woi awn ai hte, 2019 ning Nowemba shata 5 ya kaw na 14 ya laman, Kuthkai ginwang, Mungmau ginwang, Sammung ginwang, Hpyen yen ginra dabang hta shanu nga ai kanu num ni hpe kawan katsan sharin achyin kyu hpyi n-gun jaw ai lam hpe galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sa du kawan ai magam gun ni gaw, Sara num Labya Nang Mya Han, Kuthkai Sa ja na num hpa-awn, Chyum laika sharin, Sara num Sahkung Bawk Tawng, Namhpak ga, Sa ja na num komiti malawm, Sara num Marip Ja Tawng, Muze, Mungmau ginwang, Sa ja na num komiti tingnyang up ni kaw na kawan katsan ai lam rai nna, ginwang shagu na num komiti ni shang lawm ai hte sharin achyin kawan hkawm nga ai lam, Sara num Labya Nang Mya Han kaw na chye lu ga ai. Yaw shada ai lam, Hpyen yen ginra nga kanu num ni hpe kawan katsan kyu hpyi n-gun jaw ai lam, Chyum laika sharin achyin ya ai lam, hkamja lam hpaji ningmu jahpaw ai lam, mahkawn sharin ya ai lam ni galaw let, Hpyen yen nga kanu num ni hpe kawan n-gun jaw lu na matu re lam shiga na lu ga ai. Kengtung ginwang shiga. Kengtung ginwang hpung sara komiti magam dap kaw na woi awn ai hte, sanit lang ngu na hpung up hpung magam gun sara sara num ni hte hpungtau ni a sharin hpawng hpe, Nawng Sa Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung e 2019 ning Nowemba shata 13 kaw nna 15 ya laman galaw nga ai lam chye lu ga ai. Dai sharin hpawng hta 2019 ning KBC a ga baw rai nga ai Hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hte, Doctor Lahpai Awng Li, MIT hte Rev. Sumlut David, Kengtung ginwang ningbaw, wa du sharin ya sai. Dai sharin hpawng hta buga shagu na magam gun ni hte hpungtau ni marai 35 tup wa du sharin hkam la ma ai lam, Kengtung ginwang muna kyit hkai hpa-awn, Sara Labang Pawlu shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Sammung ginwang shiga. Manga lang na Sammung ginwang hpungtau hpung salang sharin hpawng hpe Lashu mare, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nawku htingnu hta 2019 ning Nowemba shata 12 kaw na 13 ya laman galaw la lu sai. Ndai sharin hpawng hta Sammung ginwang kata buga hpung shagu de na hpungtau hpung salang ni sa du shang lawm ai re lam, sharin sara ni gaw Rev. Doctor Lahtaw Hkun Hpung, Chyum laika sharin, Rev. Hpaula Tu Ra, ap nawng myit jasat hte mahkrum madup labau, Rev. Laha Zuk Lum, hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga ngu ai ga baw ni hte, 200 ya tup du sa ai hpungtau hpung salang ni yawng 127 hte atsawm sha sharin achyin ai lam galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.